Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i Awang Riame ne namai kerukeu hezie 12 tingkum 2022, kam mai ting hegî gu Zeme ma nsa news, Zeme kune haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Indiaram gu television actor, TV ge pemie pat ze bambe peu, zai bezi tat ze bambe peu, Siddhant Veer Suryavanshi kacheube peu, zenai kerukeu hezie 11 tingkum 2022, rimai gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai TV actor, zai television gu actor Siddhant Veer Suryavanshi kacheube peu ze petingkum 46 gene pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai pa ze peting ketieme ne pe hangsia ze bam de lei ze kacheu de lei, kagene penâu benai pe na ziegene pa peting ketie ze ringhang kakdai de lei ze sa lei. Kagene zenai kerukeu hezie 11 tingkum 2022, rimai ge mipum tew ncha ze mipum sak kateleube bam, gym kacheube bam gene pa ze pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai North East State Assam, Manipur, zai Nagaland ge lungme anui Zeliangme leine châugume Indian Air Force, IAF sipai tew neime leine hangga Agnipath scheme lam gene chuna le ze lamui de lei. Zai aize Indiaram gu Air Force, Indian Air Force sipai tew ra hangge neilimbe kereibe sipai tew ra hangge châugume tew nei leime za kerukeu hezie 7 kum 2022 mai ge online gene nangnui gu form submit tew ra hangge zai register tew ra hangge lat kai ni kau de lei ze kacheu de lei. Zai kerukeu hezie 23 tingkum 2022 hegî nchat 5 mai dezaine aipau online gene nangnui gu form submit tew ze register tew ze bun dai gu lei ze sa lei. Zai mekum tingkum kum 2023 keriekeu hezie 1 mai dezaine châugume ai online gene apply tew ze ai Indian Air Force neilimbe kakereibe sipai tew ra hangge apply tewme leine châugume tew dui mei zai tew lang mei kacheube ze test tew dai gu lei ze sa lei. Zai aize tettibe sam da leuse du nangnui haimena suage lia gai dai ra de lei. Nagaland lam hainamdi ge siemame hezat KV Klom ne gogutbe lam ge Nagaland gu UDA Chairman TR Zeliang ne ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai ma nsa pa gui pechai sui ze anui Zeliangme kelo, Nagaland lam hainamdi kelo ge siemame KV Klom ne gogutbe ge heki rube pelane tew ze heki 30 ru chang de lei ze sa lei. Zai aize anui Zeliangme kelo lam hainamdi kelo ge siemame hezat KV Klom ne gogut ze heki 30 ru ze bam lo ge anui Zeliangme kelo lam hainamdi gu kelo gu chairman Heigumchube ne sa ze IRB chipaime lei ze chi siemame hezat KV Klom ne lam hainamdi kelo ge hemi ru ze bam lo ge mâ du penui du tewchi lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Nagaland gu UDA Chairman TR Zeliang ne sa ze anui Zeliangme kelo lam hainamdi kelo ge heki 30 ru nibe ze pesui i mak de lei ze kacheu de lei. Zai KV siemame hezatme je pa ne samrang chang gai dai ze mira tabe gene aigum ze tewliabe suna keke kage desi i ra tewbe ne i lei ze pa ne rangchi chiak kai de lei. Zai chi runne mak ze North East State Nagaland ge Christianme tingkum 150 Christian tew chang dibe kahangibe ze peting tat tibe ze mâ tie runne mak rei da kagene anui Zeliangme nai siemame hezatme kelo kena kage desi siabe pe ze nggi kahegeibe za aipau lam ge pa pie gai dege pesui i mak ze pelung i mak de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene North East State Nagaland gu UDA Chairman TR Zeliang ne sa ze kelo kena kage mâ pelui i makbe desi sia ze bam leu zai ndu pesui tewme ramme ne kelo kena kage i rabe lam ge pie lu ze hezai ibe gene tew nchi lei zaine i ntew gu lei ze UDA Chairman TR Zeliang ne sa lei. Zai Nagaland State gu Unified District Information System for Education Plus, UDISE me ne Department of School Education and Literacy, Union Ministry of Education me je samrang chang gai ze North East State Nagaland ge chuna riat changbe leisiki school 623 ge mpuimi kambaibe ki toilet chuna riangga ze larei lei ze sa lei. Zai Nagaland State ge chuna riat changbe mpuimi leisiki school ge kambaibe ki toilet ngga ze bambe 623 ruage 589 ze government school lei ze acheu, zai 34 za private school lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge chuna riâ changbe state 36 ge mpuimi gu kambaibe ki toilet ga ze bambe pelane tew ze lesiki school ze 78,854 ge mpuimi gu kambaibe ki toilet ga ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge North East State Assam gene mpuimi gu kambaibe ki toilet gabe ruge du highest number lei ze sa lei. Zai Assam ge chuna riâ changbe mpuimi gu kambaibe ki toilet lesiki kakteibe ge ga ze bam ze 10,602 lesiki school ge mpuimi gu chuna riâ changbe kambaibe ki toilet ga ze lamui rei lei ze sa lei. Zai Manipur State ge kum 2019 kum ge kerasa ne ziemmenamram ze duaitew ze kerasa ne saki tew ze pa ze Manipur State gu Chief Minister gu Secretary lei ze perunne saki tew ze bambe peu zi MD Mansur Alam kacheubepeu ze Manipur State gu policeme ne Kairang Mayai Leikai, Imphal East gene nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State gu policeme ne rangchi chak kai dai ze MD Mansur Alam ze tâ kesiabe Manipur State ge tewbe lam ge Manipur State gu Anti-Corruption Foundations of India, ACFI gu President lei ze kacheu de lei. Zai peting tie ze tat tibe chângge Indiaram gu former Prime Minister, tingtie ge Indiaram gu Prime Minister pung ze bambe Rajiv Gandhi ze tewchatme bau ze Indiaram gu Supreme Court hetu ramme ki dilangbe gene mpat kai de ra hangge samram keu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu former Prime Minister Rajiv Gandhi ze tewchatbe ruage du chige dilangbe peu ze Nalini Sriharan benai RB Ravichandran lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Supreme Court hetu ramme ki gene Indiaram gu former Prime Minister Rajiv Gandhi ze tewchatme bau ze mpat kai de ra hangge samram keu gai lube chângge Indiaram Tamil Nadu gu governmentme ne aime bau ze bang do tat dai ra hangge hezuâ gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu former Prime Minister Rajiv Gandhi ze tewchatme bau mina hangserukme ze tingkum 30 jail ge kebang ki ge bang ze bam de lei ze kacheu de lei. Leuse du henai kum kum 2022 kezingkeu hezie 18 mai ge du Indiaram gu Supreme Court hetu ramme ki dilangbe gene aime Rajiv Gandhi ze tewchatme bau ze mpat gai ra hangge samram keu gai de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge yi lei, Indiaram gu former Prime Minister Rajiv Gandhi ze tewchatbe kum ze kum 1991 kum kepeikeu hezie 21 mai ge tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Meghalaya Shillong ge henai kum kum 2022 mpeumi gu mipî ne nsuibe nta U21 Men Football Second North East Olympic Game kum 2022 gu ge Nagalandme bau Sikkimme je nta ze 4-0 gene dui lu ze chuna Nagaland State semi final hang chang de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State benai Mizoram State ze semi final railangbe wang dai rabe kerukeu hezie 13 tingkum 2022 ntak mai ge nta dai gu de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu hezie 12 tingkum 2022 kam mai hegî gu Zeme Ma Nsa News a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.